Tama'. Apa tama' rèya? Korang malolo. Karena korang malolo makin din tarètan èkala abi'. Sè asal tabu' loros, di-budina abâ' bidu. Bân to-bâtona kaèl. Ah, kaèl. Bâlikèr ghu-ghângghu. Dhâddhi marèna sampèyan, Bu', bilâ molè, ngoca', Pak. Abi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, para ustad, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Kong-langkong Al Ustad Aslan sakeluarga, minangka sahibul hajah è malem arè samangkèn. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Ibu Wakil Bupati Sumenep, sè ampon lastarè aparèng sambutan, malar moghâ beliau terros sehat. Yang terhormat Forkopimka, Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, jhughânan yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, èbhu-èbhu hadirat muslimat bân bapa'-bapa' muslimin, nèka tabâli', karena pajhât acarana malem arè mangkèn acarana muslimat, ngghi. Muslimin ngampong ka muslimat. Dhâddhi dhâggi' mènabi muslimin ta' patè sebbhut, jhâ' andi' tamburuwân. Karena muslimin mangkèn panèka tamoy, muslimat tuan rumah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn bisa hadir di tempat ka'dinto tepat waktu. Èstona, bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn cokop alpo', karena dari pengajian dari Kalisat Jember langsung ka Bhângkalan, pas langsung ka ka'dinto. Ghi' bhuru ghi' ta' patè sadar toron è masjid, jhâ' masjid ka'emma. Dhâddhi, sampèyan mon ngabâs mowa ghulâ akot-belkot, nèka ghi' bhuru jâgâ. kendaraan, terdeb sakejjhâ', kèng terdeb, alhamdulillah, bisa menikmati tèdung sakejjhâ'. Pas hadir ka sampèyan, èstona dân kaulâ malem mangkèn agenda ka Bhângkalan, kèng karena Bhângkalan gagal, sè malem arè mangkèn, namong ghellâ' sè ghi' bhuru sè Bhângkalan ka'dinto dhâddhi, marè Isya'an gagal, pas ngallè ètampanè ka'dinto. Kèng la ollèna pastè dâri Allah. Bisa tapangghi sareng ajunan. Du'aaghi ter-terrosa sehat. Ghi' ngènoma. Kèng cè' ngantok. Bismillahirrahmanirrahim. Para rabu, bâdâ dhâbu dâri ulama, "Wadzikru lil insan umrun tsani." Disebut-sebut kembali oleh orang, nama kita harum, sering disebut. Ketika kita sudah meninggal dunia, itu adalah umur kedua bagi kita. Yang dimaksud umur kedua itu berarti kita hidup kembali. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto, Ibu, ghi' ta' matè la èangghep matè, wujuduhu ka'adamihi. Bâdâ orèng ka'dinto ampon sobung omor, tapè èangghep odi'. Bâdâ orèng ka'dinto bilâ odi' èangghep odi', bilâ matè, asli matè la. Bâdâ orèng ka'dinto tipikal pertama, ghi' ta' matè la èangghep matè. Sèra panèka? Orèng-orèng sè keberadaannya sudah dianggap sampah masyarakat. Odi'na ka'dinto para rabu la malolo rok-ngèrok ka orèng. La orèng la ta' èpanyaman odi' ècapo' rèng-sorang. Sajjhâ'èpon Al-Imam Al-Ghazali è dâlem sala sèttong kètabbhèpon, termasuk kètab nè'-kènè' nyamana Bidayatul Hidayah, kètab wajib mènabi nèng è pondhuk. Mon ghulâ yakin kor pas èamallaghi katon wali ya Bidayah. Dhâddhi ompama pas èamallaghi ongghu bân mal-amalan ca'-bâca'an sè bâdâ nèng kètab Bidayah, ghulâ yakin katon wali ya. Akalambhi, toju', tèdungnga, abhânta'a, ngakana, mandiyâ, kabbhi bâdâ du'a-du'ana. Kènto mon pas èamallaghi katon wali ya. Karena mon samangkèn ka'dinto, è dâlem kaodi'ân samangkèn ka'dinto, dân ghulâ bân panjhennengngan ampon ngaghâli bahwa bânnya' ampon orèng lepas dari dzikir, betul? Lepas dari dzikir. Sè bâdâ napa? Alakonè kalakowan-kalakowan sè ka'dinto ma la yata'allaqu bihi amrun dunyawiyyun wa ukhrawiyyun. Sesuatu yang sama sekali sudah tidak ada hubungannya dengan urusan duniawi, sesuatu yang sama sekali sudah tidak ada hubungannya dengan urusan ukhrawi. Kèng la bânta' dhi' kèng la alako. Ghulâ carèta. Dhimèn bâdâ sèttong orèng ahli ma'rifat. Bâdâ orèng abângon compo'. Tokang man-nyamana nokangè, ka'dinto para rabu pas èparèksanè. Abângon èngghi, èngghi. Coba èdingngaghi. Abângon èngghi. Nèka bâdâ poin. Abângon èngghi, èngghi. Nomer dua, ètanya'aghi. Ollè sanapa arè ampon abângon? Ollè saminggu. Poin kedua. Kènto pas kertek lem atèna. Apa ko' ma' abhânta nga' rèya? Jhâ' rèng jârèya makè ta' ètanya'aghi engko', abângon èngghi, jhâ' la pagghun abângon. Ollè sanapa arè èngghi, jârèya makè ta' ètanya'aghi engko', bâjâna marè, marè, bâjâna ta' marè, ta' marè. Nèka pas nangès atobhât ka Allah karana aromasa rajâ dhusa. Padahal ghun alako nga' jârèya lè ngoca' rajâ dhusa. Anapa? Karena dia itu tahu jelas dan ingin mengamalkan, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Termasuk bhâghussa Islamma sèttong-sèttong orèng, Tarkuhu ma la ya'nihi, adhinggallaghi kalakowan sè tadâ' ghunana. Apa sè tadâ' ghunana? Sè èkoca' ma la ya'nihi, apa sè èkamaksod tadâ' ghunana? Secara definitif, ta'rif adalah kullu ma la yata'allaqu bihi, kullu ma la yata'allaqu bihi amrun dunyawiyyun wa ukhrawiyyun. Sesuatu yang sama sekali tidak ada kaitan dengan urusan dunia bân urusan akhirat. Mon aghâ' empèyan, Bu, mangkèn nèka jelas ghunana. Ukhrawi, iyâ. Dunyawi, iyâ. Ma' bâdâ dunyawi, ngghi. Apa sè ghu-ghângghu jiyâ, apa? Aja nih. Jhâ' la karè karessekka. Iyâ kan èdhâ'âr. Nèka urusan, dhâddhi mon orèng sè ra-bârâ' ka'dinto para rabu pas ghi' atanya sadhâjâ. Mon orèng namen tengghâng, namen pohong rè dâ' remma carana. Ghi' bâdâ ghunana urusan dunyawi. Kèng bâdâ sè kadhâng bhânta nèka ta' ètemmo judulla rowa. Ngalantur, kalakowanna jhughân la ta' ètemmo judulla. Urusan apa? Mangkana ulama ka'dinto, maaf, ghi. Pembahasannya dari saking rincinya, agak mercon. Wah, duar, tat, duar. Ngaki buru, ro. Ghulâ dâteng kan amonyè, ro. Tat, duar, tat, duar. Ghuru ulama terbagi dua pendapatnya. Bâdâ sè adhâbu, maaf, maaf, maaf. Jhâ' ghighir engko'. Ulama adhâbu, "Ta' ollè, rowa. Aro polana tadâ' ghunana. Dunia akhirat tadâ' ghunana. Ta' osa, Pak. Ta' osa, ta' osa. Jhân tèdung ghulâ." Bhunten bâkrawan ghulâ pon mangkèn. Mata ta' ètemmo dâ' remma. Mon laèn, iyâ, torè. Kèng jhâ' pangano ka ghulâ. Tat, duwâr, tat, duwâr. Aro tadâ' ghunana. Ca'èpon sala sèttong ulama. Tapè sala sèttong ulama adhâbu, "Arowa bâdâ ghunana, tadâ' masalah." Anapa? Taladzud. Kita menikmati. Polana lebur. Anu, rassana laleddhu' è attas, kerlap-kerlip, dinikmati. Aro ghi' bâdâ urusan duniawi, enjâ' halal, lo. Bâs nèka sampè' ulama. Paham, ghi? Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, kita mau setuju, monggo. Noro' pendapatnya. Mau ndak setuju, silakan noro' pendapat sèttongnga. Apa? Tik-ngritik rassa ghâllu, bâ'-abâ'ân padâ ta' andi' dalil, la èdingngaghi bhâi. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng abâ' pèra' ghun tao abhânta. Dalilla tadâ'. Sè penting di forum itu, forum-forum Bahtsul Masail, ghulâ menangkap ada dua kesimpulan. Bâdâ sè adhâbu, aro tadâ' ghunana, ta' ollè. Bâdâ sè adhâbu, ollè, karena bâdâ unsur taladzud, taladzud, ghu dzal dzal, taladzud, menikmati, polana lebur, ya. Ya, berarti makè bung-kembunganna kan taladzud gitu. Lebur, ana'na sè asal nangis, wah, ta' nangis, kan, ya kan? Malah justru mon locot sè nangis. Betul? Mon locot, wah, nangis. Enga' bâjâng, ngapain mainan, kan bisa main, loh. Aro bâdâ unsur anu, narwa, bâdâ unsur pembelajaranna. Sampè' sala sèttong jhughân ulama ngokomè syatoronju. Apa syatoronju? Sekkak. Sekkak rè dâ' remma hokom. Sampè' mènabi ta' kalèp nèng I'anah ngara, syatoronju. Dibahas itu. Kalau itu adalah olah fikir, mengatur kecerdasan di sini, otak kiri sè maèn. Arè diri mrè, bakal arè diri mrè. Aro ollè. Tapè mon kèran dhâddhi alatu lahwin, sampè' dâlem maloppa ka Allah, aro ta' ollè. Sampè' sedemikiannya ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, orèng rèya mèlè ta' stres, jhât kodhu bâdâ hiburanna. Abâi, wuh. Ya serius ghâllu. Ta' mèsem sakalè. Pas ngo'-morongo' modol. Ca'na orèng pas ngoca', "Adhu, ondhem polè." Arè apa kèngèng sarang apa èkowa? Ma' potton ngabâssaghi mowana. Bhender? Ma' lesso ngabâssaghi mowana èkowa. Dhâddhi para rabu, dâ' marè ngabâs nèka. Ta' mèsem sakalè. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a, "Walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Jangan kau pernah meremehkan kebaikan itu sedikit pun, walaupun kau hanya bertemu dengan saudaramu sembari tersenyum. Jadi, tersenyum itu sedekah. Sala la cerrè' dâri pèssè, paghi' ta' mèsem sakalè. Orèng apa? Kèng mon rèng bâbinè' ka orèng lalakè' jhâ' pas mèsem malolo. Rèng lakè' rè polana bhâghus prasangka. Ètolong ongghu jhâ' la. Mon ta' merrè. Dhâddhi, empèyan mon tatemmo bân kaulâ, jhâ' mèsem, jhâ'. Marongo. Ko' mèlè ta' kèr-pèkkèran, lo. Iyâ. Mamba ta' ngèdhâ tèdung, ko'. Ta' dhusa kèya empèyan ka kaulâ. Pon, ten aghâjâ'. Mon lè mènè mèsem ngalèkkèk. Pon, para rabu sè abdhina molja'aghi. Jadi, mon ghi' odi', torè, jhâ' bur-lebur, kè'-nyakè'èn ka orèng laèn, ma'lè odi'na kaulâ bân panjhennengngan dianggap tetap ada. Betul, ghi? Ènggu' lagghu' tako' san la matè rowa ngoca' orèng, "Dula. Bhângkem dhâddhi. Ma' ta' noro' ghi' corona ri'-bâri' nar. Ri'-bâri'na la seksek, ma' ghi' ta' matè." Ayo. Huh, musibah dhâddhi orèng arèya. Dhâr ghi' bân salamet, ah. Nomer dua, bâdâ manossa ka'dinto lastarèna sobung omor, ghi' èangghep odi'. Malar moghâ sampèyan dhâr sanèka. Kaulâ mangghi sèttong kètab bi' kaulâ èfoto è ka'dinto. Kètab ka'dinto angghitan Syekh Ismail Az-Zain, Mekkah, è Rusaifah. Asmana kètab Hidayatut Thalibin. Kaulâ ta' sempat sè ngapallaghi, yâ. Dhâddhi sambi mentap kètab kèng èfoto. Sapa nyambi tong-prothong, lho, yâ? Ta' paham. Abahsul Masail, nyaman. È kètab ka'dinto sebbhut, "Ulaika qaumun fit turabi jusumuhum." Orang-orang yang nantinya walaupun mati, tapi tetap disebut oleh orang, tubuhnya sudah terbujur kaku dalam tanah. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Kèng mon matè, dhâr enga' panèka. Mangoca' amin, jhâ' kita ètemmo jhâ' adâ' aroma. "Wa minhum nufusun fis sama'i tajul." Di antara mereka yang mati itu, yang sudah terbujur kaku itu, ternyata namanya tubuh, maaf, jiwanya itu terkenal di atas langit melambung tinggi. Bâdânna ka'dinto bâdâ è tana, tapi jiwanya terkenal di atas langit. Itu adalah orang-orang yang masyhur fis sama, terkenal di atas langit. "Lahum daulatun yaumal qiyamati azimah." Mereka akan punya kekuasaan-kekuasaan, akan punya daerah-daerah kekuasaan pada hari kiamat. Mon mangkèn ghi' bâdâ è dhunnya, è sèra bârâ' bâdâ sè dhâddhi kalèbun, maka ghu'-lagghu' nèka sè dhâddhi kalèbunna. Nèng arè kiamat sèra sè dhâddhi kalèbunna? Arèya, rèng wali-wali rèya. Mon mangkèn bâdâ sè dhâddhi bupati, wakil bupati, ghu'-lagghu' bâdâ sè daerah bâ-karajâân polè. Bupati, wakil bupati nèng arè kiamat. Sèra? Orèng wali-wali panèka. "Yunadihim Rabbus sama'i yaqul." Mereka itu akan dipanggil oleh Allah. Kadhi ponapa dhâbuna Allah? "Ala fasyfa'u." Wahai para penguasa-penguasa di daerah masing-masing, bantulah siapa orang yang ingin kau bantu. Nèka nyaman syafaat. Dhâddhi ulama-ulama, orèng ghus-bhâghus padâ andi' syafaat kèya, Ibu. Tapè asy-syafa'atul uzma, syafaat tertinggi itu adalah milik sosok mulia sè èmolodhi malem arè mangkèn. Pasèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ala fasyfa'u, mara, tolongin. Fal yauma uzhiru izzakum. Hari ini akan aku tampakkan bahwa kamu itu adalah orang mulia." Lambâ' bâ'ân jârèya ta' patè èjhâp-èjhâbhi bi' orèng. Lambâ' bâ'ân kabârâdâ'ânna ta' patè èarghâi bân orèng. Polana bâ'ân mèskèn, polana bâ'ân bânnè pejabat, polana bâ'ân bânnè kèyaè, polana bâ'ân bânnè bu nyai, polana bâ'ân bânnè bhindhârâ, polana bâ'ân bânnè ghuru ngajhi, bâ'ân ghun tanè, tapè satèya bâ'ân sè bhâkal dhâddhiyâ pamimpin. Bâ'na sè dhâddhi pamimpin. "Fa inna lakum jahan ladayya jalil." Karena kamu punya kedudukan mulia di sisiku, walaupun manusia tidak pernah memperhatikanmu dulu. Nèka bisa bhâi nèka, nèka. Sè hadir malem arè mangkèn adalah termasuk salah satu waliyah, waliyah. Siapa? Wali-wali binè'. Bâdâ. Engko' ta' tao jâ' sapa. Bisa bhâi la po-seppo sè la ra'-para' ngèddhâ arè. Bisa. Bisa ta' emang? Ya bisa sè YouTuber ya bisa. Bisa kèyaè. Ya bisa engko'. Ya arapa mon sè laèn bisa ma' pangko' co-kocowa. Ta' kèng pasar ghâllu nyaman. Semua punya kesempatan. Tinggal bagaimana kita pada saat ini menjadi manusia-manusia mulia. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, karè ghulâ bân sampèyan sè alako sè rowa dhâddhi rèng molja panèka. Ayo, mèlè ngajhi mangkèn. Terro molja sampèyan? Siap. Sampèyan mon terro dhâddhi orèng molja. Sampèyan mon terro dhâddhiyâ orèng sè masyhur fis sama, masyhur fis sama. Sampèyan harus memilih di antara sifat-sifat Nabi Muhammad, tekuni, tajami, terus kemudian amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Satu contoh. Kè ambu ghâllu. Ko' mèlè ollè istirahat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam alaik. Salawatullah. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Pon. Kaulâ bân sampèyan mènabi terro dhâddhiyâ rèng molja, toh, tegghuin. Pertama, pandai-pandailah melakukan tazkiyatun nafsi. Apa tazkiyatun nafsi? Mon temmo marèn. Sè ru-kaburu. Mon dhuli ambu ghighirâ. On. Nomor dua. Kaulâ bân sampèyan mènabi ampon lastarè tazkiyatun nafsi, maka sè nomor dua, pandai-pandailah mengisi energi zikir ke dalam hati. Nomor dua. Nomor tello', pertajam hubungan baik antar sesama. Ka'dinto nomor tello'. Dhâddhi, mènabi tello' ka'dinto èlakonè ghulâ bân sampèyan, ghulâ hampir mendekati yakin sampèyan dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Pertama, tazkiyatun nafs. Ibu, ta' langkong, Kèyaè, manjhengnga. Anapa ma' manjheng? Katondhu. Tako' wangèdhâ. Bu, dân ghulâ bân sampèyan ka'dinto. È dhâlem perangkat abâ', jhâ' sakènga mobil, nèka bâdâ spare part. Bâdâ perangkat kasar, bâdâ perangkat lunak. Èngghi? Bâdâ hardware, bâdâ software. Perangkat kasar, ghânèka pon. Bhâdhânna, nè perangkat kasar. Bâdâ software, bâdâ perangkat lunak. Yang sampai saat ini software ka'dinto para rabu ta' èpangghi kennengnganna bâdâ è kamma. Otak bedakan dengan akal. Hati bedakan dengan liver. Paham? Mana hati, mana liver? Liver perangkat keras. Hati perangkat lunak. Otak itu perangkat kasar, tapi akal itu perangkat lunak. Mara ngajhi sih, ta' ghellâ' mon. Berrâ' rè pembahasan. Arapa ma' berrâ'? Engko' katondhu. Paham? Perangkat kasar ka'dinto para rabu punya makanan, punya nutrisi. Apa nutrisinya? Empat sehat, lima sempurna, mon andi' pèssè. Mon ta' andi', cokop la, makè la ta' lengkap la kakan. Sè penting la bisa sehat. Maronggi la maronggi. Adâ' vitamin la jâ' iyâ. Sè penting la kakan. Paham? Bâdâ perangkat lunak. Makanannya apa? Marèna èkabâlâ. Dhâddhi padâ bâdâ dhâ'ârna. Pon. Sè èkoca' rèng binè' bi' rèng lakè' kan bâdâ ngoca', bâdâ nafkah dhahir, bâdâ nafkah batin. Kèng bânnya' sala kaprah. Nafkah dhahir rèng bâbinè' èberri' dhâ'ârân, nafkah batin èkapolong tèdung. Kan begitu kan? Saya nafkah batin kurang. Karena saya jarang èkapolong tèdung. Itu lopot. Nafkah batin itu bânnè èkapolong tèdung, tapè nafkah batin itu dipandu, ditunjukkan kepada jalan yang bagus sesuai syariat Islam, èpangajhi, èpawirid, èpadzikir. Aro nafkah batin. Ma' la jârèya malolo. Ma' malolo marèya. Pon, paham? Jelas? Padâ bân malem satèya. Malem mangkèn nèka empèyan ollè nafkah batin dâri Musleh. Empèyan ollè nafkah batin dâri Musleh mangkèn. Nafkah batin ini sè maseggher di perangkat lunak itu. Dan itu jhâ' rèng la nyamana lunak, ngastètè. Tersentuh sedikit saja agak bahaya dan cepet terasa ke dhahir. Contoh, èngghi. Empèyan mon abhânta sampè' ngala' parasaanna orèng, ta' èpoppo, ta' ètokol, kèng cekka'an sampè' ataonan. Bhender? Sip. Berarti segghut dâ' iyâ. Arowa berarti, maaf, bilâ bâdâ orèng segghut baper, bawa perasaan, jhâ' sakejjhâ' ngambul, jhâ' sakejjhâ' ngambul, jhâ' sakejjhâ' ngambul, sakejjhâ' sur, jhâ' sakejjhâ' sur. Arowa berarti batinnya ta' seggher. Ghering. Ghun abhânta ngarèya la parasaan. Ghun la dâ' iyâ la pelengngo. Ghun dâ' iyâ la cermet. Ghun dâ' iyâ la peggel. Arowa berarti loka è dâlem. Hah? Arapa, ya? Hah? Ada berapa? TBC? Duh, can ko apa? Oh, TBC ya. TBC ro kan penyakit paru-paru kan, tuberkulosis sih. Ayo, mak metowa TBC, TBC. Pon, dingngaghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto, jhâ' sakejjhâ' baper, jhâ' sakejjhâ' perasaan, jhâ' sakejjhâ' ngambun, jhâ' sakejjhâ' aro berarti kering. Tapè mon seger, batin itu seger. Pendekatan dirinya kepada Allah luar biasa, spiritualnya tinggi, emosionalnya tinggi, kecerdasannya, akhlaknya bagus. Orèng semma' ka Allah, ta' ceppet perasaan, makè paperasaan bân orèng. Ghi? Hah? Pon. Èberri' conto, èberri'na conto. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu makè paperasaan bân orèng. Ka'dinto. Ta' perasaan. Jelas, ghi? Karena ka'dinto ponapa? Seger dâlemma. Mon kaulâ bân sampèyan, terutama kaulâ Musleh, segghut baper. Sampèyan jhughân sanèka. Jhâ' sakejjhâ' la pegghel. Ghun ngo'-morongo' sakonè' pas ngoca', "Pola kèng la ta' endâ' ka engko'." Padahal kèng lesso. Enga' kaulâ mangkèn kan lesso. Èngghi. Ta' patè aghâjâ. Jhâ' lalpo. Arè ollè njâ-ngajâ. Ampas ko' satèya rè. Èngghi. Yâ, lètèna, sampèyan ma' maksa sè ngonjhânga. Manusia itu kan punya keterbatasan. Punya keterbatasan. Padâ nyonyo ghi. Musleh juga manusia. Bânnè robot, robot bhâi error sakonè' la ta' jhâlân. Dhâddhi ghulâ mangkèn nyarè cara, ngènom kopi, ajhâlân, arowa malè ta' ngèdhâ. Padâ remmo pas ngèdhâ. Ta' kèng ta' lebur, yâ. Atau padâ sobbhu. Wabillahi taufiq wal hidayah, lagghu' sobbhu. La ta' molè, la ta' mondhung tèdhung è talon, yâ. Pon, lanjut, ghi. Nah, ka'dinto para rabu. Tazkiyatun nafas, menyucikan diri kita, perangkat lunak itu disucikan, bagaimana caranya? Èkabâlâ? Lanjutan sè ghi' buru. Olah zikir, ayo kita lakukan. Mulai tajem. Lèbât napa? Ya, lèbât dzikir. Dzikir napa? Bâdâ sè lèbât dzikir murni. Afdhaludz dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nèng thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. TQN itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus begitu. La ilaha illallah. Terus. Jhân santa', jhân santa', jhân santa', jhân santa'. Dinikmati, dinikmati, pas aromasa nyaman. San nyaman, tenang. Nèka sè èkoca', "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Perhatikan, dengan dzikir kepada Allah, tatma'innul qulub, atè bhâkal tenang. Sampèyan mon nyarè katennangan ghun entar jhâlânan. Bisa? Bisa. Kèng parappa'na jhâlânan, sompek èlang. Molè, dâteng polè. Sampèyan pegghel ka lakèna. Apèsa bân lakèna ghâllu sementara samènggu sampèyan mènta papalèman. Molè ongghu ka compo'na, samènggu bâk èlang sompek. Kèng dâteng sompek anyar. Apa? Kerrong. Awi-awa, bârâs, yâ. Aro berarti lekaster, wala. Mènta polè, polè. Tatemmo polè. Sip. Èlang polè. Begitu. Tapè mon lèbât dzikir sampèyan, lebur sampèyan maos dzikir, atè adzikir, colo' adzikir, otek, bânnè otek, akal adzikir, terus semua adzikir, sampè' para rabu ka nadi-nadi adzikir. Nafas kalowar dâlem, Allah, Allah, Allah. È ka'dinto nèka sampè' dâlem, è ka'dinto jhughân nyoro adzikir. Nèka mon rèng wali-wali sampè' nèka adzikir kabbhi. Allah, Allah. Bâdâ sè ngangghuy, "Hu, Allah, hu, Allah." Bâdâ, "Allah, Allah, Allah, Allah." Bâdâ polè thariqah, "Hu, hu." Bâdâ sè nèka. Bâdâ sè polè thariqah, "Ya, hu, ya, hu." Mangkana ca'èpon Kè Maimun Zubair, lafaz Allah, Allah adalah lafaz atau kalimat yang luar biasa. Hilang satu huruf, tetap kembali kepada Allah. Allah. Syadah, alif, èlang, sret. Abâli pagghun ka Allah. Dhâddhi lillah. Lam pertama bân alif èlang, dhâddhi lahu. Pagghun abâli ka Allah. Lam polè paèlang, dhâddhi hu. Abâli ka Allah. Masyaallah. Kèng empèyan jhâ' nyembhâ ka kalimat Allah, tapè nyembhâ ka Allah. Dhâggi' wah bâdâ kalimat, bâdâ kalimat è attas, bâdâ lafaz Allah è attas, nyembhâ. Sala, arowa tolèsan. Ta' nèngghi, Kèyaè. Pon bânnya' ser-lèngser, pon. Dhâri terro hoso' wae sabâjâ. Allah. Sènga' jhâ' ser-lèngser. Mon ghun ghâbây sarana malè enga' ka Allah, ya torè. Padâ bân orèng ngèrèng thariqah, mon terro hoso'a, ghuru mursyid èpèmodhi. Dhâddhi nalèkana, Allah, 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 Allah. Ghuru mursyid dihadirkan. Dan ndak ada masalah. Anapa? Kèng terro nyambhungnga setrum. Anapa? Bâdâ dalilla. Kun ma'allah. Fa illam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah. Teruslah kamu itu bersama Allah, atèna semma' ka Allah. Bilâ ghâ'-pegghâ' bâ'na jârèya, maka bâ'na kodhu palebur abhâreng bân orèng sè atèna malolo asambhung bân Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ bân malem arè mangkèn, ta' langkong. Anapa ma' amolod? Apolong bân sombher sè malolo semma' ka Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, rè niyat nyetrum rè nyamana, nyetrum, ngecas, malar moghâ dhâggi' molèna nyambi setrum. Mon ghun nyambi berkat la jelas. Kèng tako' setrum apa ghun lè'-mèlè'. Mon setrum pagghun lè'-mèlè', jhâ' nyala'aghin setrumma, berarti perangkatta rosak. Padâ bân dâ' iyâ rowa. Èngghi Kè Musleh. Ca'èpon mènabi asolat ka'dinto bisa nyegghâ dâri perbuatan fahsya bân mungkar. Èngghi. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Ma' bâdâ sè STMJ. Apa STMJ? Salat terus, maksiat tetap jalan terus. Bânnè susu, tellor, madu, jahè. Tapè salat terus, maksiat jalan terus. Apalagi jârèya? Pangoca', bârâmma ollèna pangajiân? STMJ, salat terus, maksiat jalan terus. Pas ngoca' mèya, "Dâremma èngghi Kè Musleh, kadhi ponapa kènto?" Bukan salatnya yang salah, tapi yang melakukan salat yang mungkin error. Kanjeng Nabi adhâbu, "Solat rèya padâ bân aèng, ajhâlân è adâ'na romana bâ'na." Mon mandi lèma kalè, Kanjeng Nabi bâgi marèksanè, bâgi bâdâ kotoran. Sè jelas tadâ', jhâ' la mandi lèma kalè saarè samalem. Coma, itu bagi orèng sè mandi kalabân mandi sè teppa'. Mon ghun acangrep pagghun akot-lokot. Sret, jâgâ, marè, Pa'. Ta' asabun. Iyâ, pagghun akot-belkot dinna'. Bhender, bhender. Jelas? Mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu, mon terro kotoran èlang, mandi pateppa'. Carana dâ' remma? Jangan hanya sholat, tapi iqamatus sholah wa tuqimus sholah. Alladzina yuqimunas sholah. Apa iqamah itu? Iqamah itu bukan hanya sholat, tapi iqamah itu menyempurnakan rukun-rukun salat. Tuma'ninana angghuy, bânnè abhâjâng padâ bân ètèk entar ka saarèng rowa. Ta' mandi ro jhâ' nyaman. Dhu jhâ' abhâjâng, sret, sret, sret. Nang-tennang. Ayo, èdingngaghi. Dhâ'âr nèka nyaman bila dinikmati. Kaèl, nyaman, mon dâ' iyâ. Celegghen iyâ. Sè nomer duwâ', sampèyan ghi' ta' celegghen, temmo la tadâ' sapèrèng, kakan polè. Temmo la tadâ' du pèrèng, serra'an polè. Temmo la tadâ' tello pèrèng. Ta' dinikmati. Dhâddhi orèng rèya kalakowan mon terro dinikmati, dâ' remma carana? Ghu-ghângghu. Ghu-ghângghu. La ghu-ghângghu laona. Nikmat. Mon dhu keburu, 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 la marè. Empèyan mon asholat berjamaah, dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, mon ajhâlân laonan, jhâ' berka', mon berka' ngangsor, mon berka' ojhâng, sala ojhâng, ta' kèra hoso', jhâ' ta' ojhâng, ta' hoso'. Apa polè ojhâng? Bhender? Nèka, angèn dâteng. Maèlang ojhâng, hoso' polè. Laonan, kala' tai-santai, rowa. Wal qasdal qasda tablughu, santai-santai kamu sampai. Nyaman, jhâ' ru-kaburu. Bhender? Ghulâ ghellâ' sopir, ta' temmo dâ' remma. Nèddhâ gas lè ta' temmo dâ' remma. Duh, adâ' jhân ghulâ, duh. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', binè' kan noro', sambi atamba ka Jember. Arè tadâ' arè. Wassalam arè jhân ghulâ. Ta' andi' eppa', ta' andi' embu', ana' arè roma arè tang. Ya, tapè jhâ' rèng lè kejar waktu. È ka'emma empèyan jhâ' berangkat dâri Jember Selatan, sobbhu berangkat, ghulâ karna ngèssè pangajiân dini hari, buru dâteng, sobbhu berangkat, kol 9 sè ngèssèya pangajiân è Bhângkalan, kalakowan apa jârèya? Pah, ko' pagghun terro ka sepèdana Siva ro, ko'. Ko' pagghun ta' anu, sè. Pagghun rowa ko' sè ngen-bângen, ko' mon anu ta' lebur, jâ. Makè mobil pan-mapan ta', ko' pagghun, wah, jâ' andi'â sepèdana Siva. Kèng inden ta' nemmo jadi. Pon, alhamdulillah. Tapè sè pentèng salamet iki. Sareng kèyaè ghi buru lastarè parèngè dzikir, dhâr manfaat kèyaè, dhâr barokah. Èngghi. Hah? Sampèyan sanèka kèya. Dâlem odi' panèka, ghi? Ayo, olah sè bâdâ è dâlem ka'dinto. Malè sampèyan dhâddhi orèng sè tajem. Sanèka, Bu. Èbâlâ'âna bi' ghulâ sampèyan. Mon rèya yang diolah, abâs. Sampèyan bhâkal terkenal ka orèng sè padâ manossana. Dhu, ma' cè' raddhinna. Bhender? Dhu, ma' cè' ghântengnga. Dhu, ma' cè' jhubâ'na. Ma' cè' molossa. Ma' cè' nyanjrâbâ'na. Ah, sadhâjâ, mon urusan luar, tèngghi. Tapè mon urusan dâlem, yang diolah, tong, ini lagi, malaikat padâ kennal. Amin. Dua, bidadari padâ kennal. Dhâddhi ghulâ nèka mon mawas dhâddhi rèng bhâghus terkenal di atas langit, bidadari rebbhuwân. Mon dâ' iyâ la ghâghellâ bân, Bu. Jahat bân kako. Jhâ' pas bânnya' ro tang dhi' ghu-lagghu. Wah, sia. Kèng bâdâ kèyaè adhâbu. Jhâ' ghus-bhâghus, jhâ'. Tako' bidadarina bânnya'. Mon bidadarina bânnya', pas bân arè adu'a. "Ya Allah, bilâ sè matè ya ka'dissa'?" Abdhina kerrong, ya Allah. Pèra' ghun èpatamowan mon dâ' iyâ. Ko' ma' ngètèk. Sia. Arè nyamana. Gheddhâ rumongso arè nyamana. GR ghulâ nèka. Kèng insyaallah enjâ' ta' kèra. Mon kèng dâ' remma ya, sala neng dhunnya ta' terkenal, pas neng akhèrat ta' terkenal sakalè. Arè orèng apa rè? Sè è dinna' cermet, sè malaèkat dâ' sè kennal sakalè. Bâdâ jhât bân malaèkat, pajhât la èsettorèn bi' Allah. Jârèya nyamana amba', jhât la èamba' dâ' iyâ. Èpènthong jhât la, Ka'. Dâr nyabâ'â marèna. Nyabâ' langsung mah dipupu. Ancor, mah. Dâri sapora? Kèng mon orèng terkenal è langngè', ghulâ carèta'a. Ada kesaksian, ada kiai meninggal dunia, san la dâpa' ka alam kobhur ka'dinto. Sè ngamba' sapanèka, can, patowat. Allah, iku. Arapa, ya? Ternyata bânnè kobhurân, ya, lapangan. Lapangan. Mapan, ca'èpon, lapangan. Dhâddhi bânnè copè', lapangan luas. Ya Allah, lapangan. Iyâ bâdâ orèng polè mara rabu nalèkana matè jân copè'. Bâdâ. Bâdâ sè pas ta' lem-dâlem. Bâdâ. Èkalè-kalè pagghun. Èngghi, ghi? Bâdâ èngghi, ghi? Bâdâ. Èkalè ta' lem-dâlem. Èkalè ta' lem-dâlem. Dhâddhi makè tana cermet. Ya, sapa ngoca' bânnya' jârèya, kana'? Ya, bâdâ ongghu. Arapa dâ' karèna tabun? Abbâ, dhâddhi ghi' odi'na. Ya Allah. Tokang ngerset tabun. Wahai para pengerset tabun, sadarlah. Sadarlah. È dimma mon rèng binè' ngerset tabun kan ta' kèra, jâ. Wahai para lelaki, sadarlah. Hei, tenangngaghi. Mon bâdâ orèng ngala'an tabunna orèng, ngala'an tanana orèng, ghu'-lagghu' bilâ ampon maso' ka dâlem kobhurân, tana pèttong lapès èkalongngaghi. Adhu, la marongop. Dina. Kèco' jârèya. Kala', kala', kala'. Kala', kala'. Abi', abi'. Aro la cermet rowa la. Abi', kaka. Sènga' ghu'-lagghu' mon matè ta' dâlem, ka. Empèyan ompama pajhât la ollè warisan, paghi' èkala' bân kaka' bân abi', abi'. Di-budina sertifikat pas èbâ-obâ, entar ka PTA, abi', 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 abi'. Kakan. Bân to-bâtona kaèl. Kaèl. Bâli kèra ghu-ghângghu. Abi', abi'. Ghu'-lagghu' mon matè, herra. Èkèpè' bân bhunga. Abi'. Bhender? Bâdâ? Sip. Berarti bukan pepesan kosong. Artinya bâdâ hoax, betul-betul terjadi. Kèng embiyan mon ikhlas tanana èkala' orèng, buktèyaghi. Sampèyan bhâkal bisa mellè tana anyar. Mon sè amin aranyèng, berarti parappa'na kadhâddhiyân. Wa' syuting, wa'. Allah, abi. Harus parpancermet, ro. Abi. Oh, ghi' amonyè. Amonyè. Cermet ghi' ta' marè. Kèng carana biyasana orèng-orèng tokang kalan tana rè terro taowa. Tabuna orèng ètamennè. Jhân remmè, jhân remmè. Tabuna orèng ramo'na ngakan, ngakan, ghujur, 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 pas ollè lèbâr ka di attas. Sè asal tabun loros, di-budina abâ' bidu. Aduh, ya Allah. Oleh karena itu, wahai saudaraku, oleh karena itu, wahai saudara-saudariku, kaya dalam Islam itu bukan sesuatu yang hina, diperbolehkan. Monggo, sampèyan soghi, ya torè. Yang tidak boleh dalam Islam itu adalah wal hirsu ala dunya, atau toma', ca'na orèng sè ra-bârâ', tama'. Apa tama' rèya? Korang malolo. Karena korang malolo makin dintretan èkala abi'. Abâ' engko' ma' noro' cermet ghi. Terbawa aku. Hah? Hah? Baper, bawa perasaan. Duh, ya Allah, ma' dâ'i. Nèser ta' tèghâ ngabâ. Wa' kana. Dhâddhi marèna sampèyan, Bu, bilâ molè ngoca', wa', abdi. Oh, katon duka. Ta' nèng rembhâghi sakalè, Bapa', arè. Ah, mon sè è attas la alpo' soro dhuli toron. Para rabu. Iyâ, mara abi'. Cermet ako. Iyâ, temmo la alpo' dâ' iyâ. Katon duka payawa la pola. Enjâ'. Sè katello'. Korang 7 mennit sè sajjhâm la. Iyâ, empèyan ghuna ghellâ'. Mattowa. Ambu jhâ' bâgi kabâtang. Mara abi', abi'. On, èdingngaghi. Para rabu. Isi. Lebur kok satèya. Acara gel-pegel. Semangat 45 nyo abi'. Kadang. Sèkè. Terro ta' tama' empèyan? Terro ta' korang malolo? Batinnya jangan sampai kering. Orèng nèka para rabu mon batin tidak kering, pastè orèng itu sudah tertarik, ditarik ke akhirat. Nabi Muhammad itu kan ditarik ke akhirat. Sret, sampai adhâbu Allah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Minal ula. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Dhâddhi ponapa? Akhirat itu bagi Muhammad lebih baik. Lebih baik dari apa? Lebih baik daripada dunia. dunia. Tapi jangan pernah melupakan urusan dunia. Tidak boleh juga. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Kalau sudah dapat dunianya, tujukan untuk akhirat. Faham? Embiyan malem arè mangkèn andi' obâng èkabâjâr ka pickup. Itu namanya untuk akhir. Sampèyan andi' obâng ka ghi' buru ghi' nyepper mellè pentol. Itu namanya pentolla pentol akhirat. Apa ta' iyâ? Arèya, akhirat kabbhi. Èkakan bhender. Jhâ' engko' ngèssè pangajiân. Ètoro'aghi nga' rèya. Padâ dâ' ghunana ghi. Masa ko' wah ngènom rèya. Hiasan rèya ko'. Ngabâlâ jhâ' panitia semua siap. Susu. Arè susu palèng ta' jujur. Jhâ' è dâlem susu sapi, lowar wah beruang. Pon, kita lanjut. Dhâddhi, biar kaulâ bân sampèyan ka'dinto seggher. Ayo, pabânnya' dzikir. Bânnè dzikir polè. Apa polè? Tafakkur. Èdingngaghi. Èdingngaghi. At-tafakkuru sa'atan. Berpikir, tafakkur sa'atan, sesaat saja. Ta' sampè' sajjhâm, jâ. Sesaat, bânnè sajjhâm, sajjhâm rè, sa'atan bânnè sajjhâm. Sa'atan, saat, sesaat saja. Khairun min ibadati sittina sanatan. Ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah 60 taon. Kuh. Bârâmma carana? Ya. Berpikir tentang kauniyah. Arè? Kauniyah. Alam, sampèyan mèkkèr. Dâ' angèn saka. Baik, sè, sè, sè. Jhâ' mèkkèr sowa. Dâ' angèn saka. Arè pas temmo dâteng angèn. Dâri dimma? Apa kèng jhât bâdâ freon è attas? Apa kèng jhât bâdâ pusat angin è attas? Mè' pas bisa per mennit lèma' pas aobâ mon ta' kèng kasokan Allah. Pas adhâbu sampèyan lèsan, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Duh, ya Allah, tidak ada yang sia-sia apa yang Kau ciptakan. Semua indah, semua luar biasa. Empèyan mèkkèr sakejjhâ' ghânèka, ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng ibadah 60 taon. Berarti ghu'-lagghu' bâdâ, Pak. Umurmu Musleh 1500 taon. Aduh. Abdhina namong omor 70, ya Allah, ma' 1500. Jadi ya, mèkkèr, ollè 60. Mèkkèr polè, ollè 60. Mèkkèr polè, ollè 60. Nalèkana abhâjâng polè. Allahu Akbar. Tertunduk sampèyan di hadapan Allah. Wa matowa. Wat magawat. Ghâ' maghâghâ. Padahal engko' rè katèmbhâng kan nyèyor, ghi' tèngghiyân nyèyor. Popah bân padâ bân kan beringin, ghi' rajâ'ân kan beringin. Pas terros ongghâ ka attas. Berarti engko' èabâs dâri satelit palèng attas, ro, padâ bân bilis engko'. Terros padâ jân ta' peddhâng. Berarti kecil saya di hadapan Allah. 60 taon. Salat berjamaah nèng 27 derajat. Èpapolong, mah. Puh, ghâjâ' ghânjhâr. Kalagghu'na arasanan orèng, tompes. Paghi' ngala'an tabun. Abâli polè, rè, la. Kèng insyaallah mon bhâjângnga nga' nèka. Berpikir. Jadi sampai olah dzikir iya, olah tafakkur iya, olah pikirnya juga iya, sampai apa ya, sampai merasa indah asolat ka'dinto, tenang aromasa solat, karena abâ' aromasa semma' bân Allah, insyaallah tanha anil fahsya wal munkar. Makè tabun ta' kèra ngala' jâ. Sinyal tèngghi. Makè narèma'a pèssè bânnè pas kor-lakordut. Arè pèssè apa? Iyâ mon halal, mon enjâ', iyâ mon ta' syubhat, mon ta' syubhat. La lanjhâ' ta' kala. Sanèka bânnè wah kor-lèkor du. Anapa? Sinyal tèngghi. Kèng bânnya' orèng-orèng sè sinyal ta' patè tèngghi. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Mon nèka la ta' maèn, Kè Musleh, bâdâ remma nèka, Kè Musleh. Apa ètètè, yâ? Pola, jhâ' tètè man-èman. Kadhi ponapa carana? Terro tawa? Tabu'un jhâ' nyang-kennyang. Arapa? Karna ca'èpon ulama, tabu' rè mon kennyang padâ bân ghentong bânnya' èssèna. Bârâmma mon bânnya' èssèna? Amonyè, dhek, makè pentong, dhek, makè pentong, dhek. Wah, enga' ro. Mon pas bâdâ èssèna dâlem, prak, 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 prak. Kèng coba pas pakosong, rè kan kosong dâlem. Amonyè, tang, tang, deng, tang, tang. Dhâddhi mon abâ' awirid tabu' dâlem kosong, ranyèng. Hoso, kèng mon pas aèssè, ngèddhâng. Mon can sè bârghâm tasbih, cora' la ngabi'â 2.000. Abang, ina, brek. Pangoca', ollè bârâmpa rè la kan. Mangkana panitia, ghi' bhuru kaulâ anapa pa' ta' endâ' adhâ'âr. Bânnè kèng ta' endâ', takut ngèddhâng. Sandhâ bâ' ka attas panggung ngèddhâng, Pak. Dhâddhi kosong, bâdâ, Pak. Dhâddhi mon orèng nèka kosong tabu'na, makè ngajhâr nèka kalowar nèka. Kèng mon ta' bisa jhâ' sala ngèddhâ'â, paghi' kennyang, adâ', Pak, paè, paè, paè. Apa sè terrangaghi? Jhâ' la dâ' iyâ la berrâ' la dâ' iyâ. Kèng mon tabu' ta' bâdâ èssè, rèya la ghi' ngaranyam maghi la lesso. Sala acora' bâk berrâ' pembahasanna. Apa? Amonyè dinna', tang, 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 tang. Paham, paham, ghi? Mangkana enga' kata' ro mon amonyè, tang, tung, tang, tung, tung. Iyâ kan kata' seldung ro, Bu. Dung, tak, dung, dung, dung. Aro ca'èpon atasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kèng kèdingnga jhâ' rèng kopèng, teppa' ka kopèng. Ta' ghenna, dhâddhi monyè tak, dung, tak, dung, dung, tak, dung. Des. Mon ka rèng wali jhât sè kopèngnga jhât kopèng dzikir, èkèdhing mon. Bahkan nèka nè, anèka adzikir nè, mon tepo' rèng wali, èkèdhing jhâ' maca tasbih, angèn. Mon kaulâ sampèyan jhâ' ghun wali murid. Ina bisa jhâ' ghun ser-kalesseran. Aduh, angèn. Angèn. Soalla bâdâ angèn sara ro, santa' ro. Aduh, aduh. Aro adzikir sampèyan wat-wattan. Aduh, ya Allah. Wah, meddem, man. Aduh. Apa mon ghun meddem, ta' kèra salamet. Maca tasbih, otabâ adzan. Paham? Padâ rèng binè' mandi, Pak. Kaloppaè ta' èkancèng labâng karo. Karo mandi-mandi didheddhin, bah, kennèng bukka. Ta' rèng riyana sè totop. Aduh! Napa mowanna sè ètotop? Jhâ' rèng sè mosibah sè èbâbâ. Aduh! Ma' ta' ghenna. Jadi, mon rèng binè' mèkkèr ngangghuy parasaan dâ' iyâ. Ca'na parasaanna sè todus mowana. Aduh! Jhân sè mokka' labâng. Aduh! Mon lakè'an enjâ'. Mandiyâ labâng kaloppaè ta' èkancèng. Pa' bâdâ sè maso'. Apa kèna? Lakè'an siga. Apa ya? Weh, binè aja, waduh. Bhender. Iyâ, lèrèng binè. Mara. Lèbât pèngghir kobhurân tako' mè' pas, tako' bâdâ din-dâdin. Mowan ro. Adhu, adhu. Mowan. Adhu, jhâ' din-dâdin la ajurunggut bâdâ. Mon lakè'an enjâ', malah wah dâ' iyâ. Malah keluar, keluar. Tembak kamu. Malah keluar. Adâ' din-dâdin ta' kalowar, jâ. Arapa? Jâ' sara'an sè ngoca'. Din-dâdin la tako' ka orèng. Kan sètan ta' patè kalowar, jâ' satèya. Bherriddhân orèng bân sètan. Apa mon lambâ' kan mon kennèng berrit, kèca'èpon dhukon berrit, nèka kennèng berrit è somor. Berri' jhâjhân, berri' napa, pas roko' salèncèr. Arapa? Berriddhâ lakè'. Aro lambâ' salèncèr, mon satèya mon ta' sepres, ta' bârâs, jâ'. Mon lambâ' kan èbu'-bu', tao bu', bân. Arowa nèng è parempatan-parempatan bâdâ katoju'an rowa apa nyamana? Iyâ, engko' ngoca' apa ghi', Bu? Apa? Aduh, jâ' konè. Lesso ko' ka rèng dinna'. Ta' la bhender dâ' iyâ. Iyâ rowa la. Aro mon lambâ' aro tako' orèng sè lèbât can bânnya' din-dâdin. Satèya kosong la èkatoju'i bân na'-kana'. Obu' mèra-mèra, la dhâddhi. Nga' garang-garangan. Tako' makè sètan. Kèng jhâ' neng-ennengan nèng è rong-lorong, polana adâ' rèng bhendher. Bâdâ rèng lèbât nompa' sepeda motor. Huh, sepeda motor kan jârèya. Apa ètompangan jârèya? Èpèkol la. Bâdâ rèng nompa' sepeda motor polana bân binèna, pas sè binè' pas nèng dâ' iyâ, ro. Sabuk pengaman dipakai. Ya kan sabuk pengaman dipakai, rowa. Sabuk pengaman dipakai. Ya arapa jâ' bi'? Jâ' lakèna. Ta' mon pacara ta' ollè. Srit. Pangoca' sè bu'-embu', ro, pangoca'na. Huh. Mano. Makè engko' sangko' ta' andi' binè. Lah iyâ. Ya Allah, ro jâ' rèng tako' labu. Bhender. Wah, ghi' bengkè dinna' ro, tako' maso' ka anu, ro. Iyâ. Iyâ, rantang. Pas tabengkang. Mon capo' rantang, wah, alijing. Cè' jujur. Terros ka jing-lèjingngè kabâlâ. Aduh, la lesso, Kèyaè, ta' bisa, Kèyaè. Ta' mampu, pon. Paya. Dâri ka'dinto dân kaulâ matora ka panjhennengngan. Ayo, olah luar, dohir, spare part, sè hardware beccè', software juga beccè'. Tapè pabânnya' lebbi beccè' software katèmbhâng hardware. Paham? Pabânnya' ngèssè'è sè è dâlem katèmbhâng sè è lowar. Iyâ, mon dhâ-padhâ padâ èyessè'è, padâ èpabhâghus, ayo padâ pabhâghus. Èngghi. Malar moghâ bhâdhânna sehat, malar moghâ batinnya juga sehat. Bila zahir batin sehat, maka akan sehat lahir batin. Terro. Sanènga' nèka pas dhi-budhina, kaulâ bân sampèyan jadi manusia-manusia yang terkenal. Di mana? Di dunia terkenal, di langit juga terkenal. Lèbât napa nè? Èkabâlâ'â. Mon terro lekkas sampèyan nyarè bypass. Jhâlân pintas. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Napa? Lèbât sholawat ka Kanjeng Nabi, lèbât jalan pintas. Empèyan mènabi andi' sambungan luar biasa. Jhâ' pon Kè Kholil As'ad, kadhi ponapa? Jhâ' bur-lebur aghuru ka orèng. Congngo' ghâllu, mon ta' andi' sambungan jhâ' ghâghuru. Mon ta' andi' sambungan ka Nabi Muhammad, jhâ' ghâghuru. Kan èkowa. Tapè mon mahabbana ka Nabi Muhammad luar biasa, ka ghuru, karena jârèya sambhungnga la luar biasa. Jelas, ghi? Pon. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ta' mampu. Paya, paya. Sejam lebih ampon niki. Sejam sanapa? Sejam 10 menit, paya. Dhâddhi, napa makè nyam-ngaranyam, la ta' èkèdingngaghi. Dhu ta' parèng apa jhâ' nengko. Mon sopir ambu, dhu masa' pas penompangnga mangkat. Dârâ-dârâ dhibi'. Iyâ, ma' ta' tao kapayana orèng. Oh, napana dhibi' sè seggher orèng ta' èpèkkèr. Orèng apa bân, Bu'? Makè ta' ngala'an tabun mon maksa'an ngarè. Ta' la padâ, Bu'. Memperkosaku. Langsung du'a ini. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man indarajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi fahum minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dzaili hurmati wasyurna ghadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.